Hola chicos, ¿cómo están? Bueno, ¿recuerdan que el otro día nos fuimos a la montaña y nos abrigamos muy bien abrigados porque allá hace mucho frío? Nos fuimos justamente a Maimará, que la canción habla de Maimará, un pueblito que está en Jujuy. Y bueno, yo les pedí para el próximo encuentro que tratemos de imitar con cosas que tenemos en casa sonidos de la montaña. Esta canción habla de que el viento sopla muy fuerte. Resopla el viento por Maimará. Algunos sonidos que podemos encontrar en nuestras casas para poder realizar el viento puede ser una radiografía vieja, como siempre utilizamos. También podemos usar porras. Puede soplar un poco más suave o más fuerte. También podemos utilizar bolsas. Y por ahí en la montaña hay algún que otro arroyito. Y también encontré, por ahí hay alguien tocando perdido en la montaña, una zampolla. Yo no soy muy ducha para tocar este instrumento, pero puedo tirarle unas notas de la melodía de Maimará. Hay que soplar muy fuerte. Bueno, si ustedes encuentran algún otro objeto para hacer el sonido del viento de la montaña, me lo pueden mostrar en el próximo encuentro. Así que los dejo en la búsqueda de estos sonidos y nos vemos en el próximo encuentro. Les mando un beso grande.